Нам представитель акимата нужен. Кто-нибудь может ответить на вопрос? Уважаемые? Так, что здесь происходит с акиматом? Почему они за забором стоят полицейские? Очень жаль, я смотрю. Никто не реагирует и тому подобное. Так, акиматы. Так, мы возле акимата находимся или находимся возле управления полиции Кызылординской области? Я пока не могу понять для себя. Вы сами какой должность занимаете при этом акимате? Советник. Советник акима? Да. Да, вы, то есть, получается, знаете ответы на все вопросы, да? Нет, так получается. нет. Просто вы сейчас уже отвечаете на этот вопрос, не разобравшись в сути дела, правильно? В командировку Шамена Бауржан. Поэтому на все вопросы, результаты, да, может ответить только Шамена Бауржан. Мы можем дождаться его и получить ответ. Он в командировке. Давайте с вами так, чтобы друг другу мозги не парить, да? Сейчас совещание закончится, но рано или поздно все равно закончится. Я не думаю так, что это, допустим, 2-3 часа будет продлиться, да? Ну, мы подождем, да. Да, вы подождите лучше здесь, раз вы пришли сюда. Бергишка. Сейчас это сотрудник, который знает, да? Она же қазірдегі аппараттың жиналысы қашан бітеді? Иә, жаңа 6 этаждағы отырған жиналыс. А? Сен білде мына кісілерге жауап бер, қашан бітетінін және. Хорошо, жаңағы бағана 3-ші интернациялық адамдар келді ғой. Сол мәселесі бойынша жиналыс өтіп жатыр. Сол біткеннен кейін осы кісілерге келіп, нетіңіз жақсы ма? Вы кто будете? Меня Ренат Кыбрай зовут, Life KZ, я веду канал, да. Приехал вот в области. Өйткені уақытылы жауап бермесе, мұндағылар өзі наказание алады да. Регламент бар, өзі регламент бар. Әр сұраққа жауап беретін заңмен көрсеткен уақыты бар. Сол бойынша бұл жерде ол жағына біз қатаң қаралады. Салем, дорогие друзья, вы на канале Life KZ, меня зовут Ренат Кыбрай. В данный момент я нахожусь в городе Кызылорда, возле аппарата акима Кызылординской области. Почему я сюда сегодня пришел? Потому как ко мне обратились местные предприниматели. Это примерно 11 субъектов малого-среднего бизнеса. И проблема заключается в том, что аким Кызылординской области Гульшат Абдыкалыкова до сих пор не подписала постановление, которое позволит предпринимателям в целом из области, которые занимаются рыбным промыслом, продолжить заниматься своей деятельностью. То есть сейчас 11 субъектов малого и среднего бизнеса находятся в подвешенном состоянии. Это постановление аким области должна была подписать еще 5 января. Но мы понимаем, что в связи с трагическими событиями, которые происходили по всей территории Казахстана, в связи с объявлением ЧП, пришлось отложить подобные дела. Однако ЧП завершилось еще 19 января 2022 года, вот совсем недавно, вот неделю тому назад. Но даже за эту неделю никакого постановления, ничего не было подписано. Поэтому мы сюда сейчас пришли, чтобы вызвать представителей акимата, чтобы они дали нам объяснение. Вот. Если не сегодня, то завтра. Дали нам объяснение, почему постановления до сих пор нет, почему постановление не подписано. Нам необходимо, чтобы, скажем так, на нашем собрании, на нашем круглом столе, или те люди, которые могут нам ответить на наши вопросы, среди них присутствовал руководитель аппарата, да, как его зовут? Райганиев. Райганиев, да, по фамилии? Райганиев, или еще кто? Руководитель управления департамент природных ресурсов Бауржан Шаменов. Хорошо. Или, может быть, хотя бы, я понимаю, что сама Абдыкалыкова госпожа к нам не выйдет, но, может быть, ее первый заместитель соизволит нам ответить на эти вопросы. То есть давайте сейчас подойдем, мы видим, что вот вам и принцип слышащего открытого государства. Так давайте подойдем, сейчас попросим. Самос. Так. Нам представитель акимата нужен. Кто-нибудь может ответить на вопрос? Уважаемые?
Так, что здесь происходит с акиматом? Почему они за забором стоят полицейские? Очень жаль, я смотрю. Никто не реагирует и тому подобное. Так, акиматы. Так, мы возле акимата находимся или находимся возле управления полиции Кызылординской области? Я пока не могу понять для себя, где я нахожусь. Вот можешь, вот подсними. Это здание их областного акимата. С этой стороны находится маслихат. Вход в маслихат. Сен ассалаумағалейкум. Бізге ана кісілерге сен кездесе аламыз ба деп сұрап жатыр. Араганиев аппарат басшысына кірсек деген. Рацияға шығайын. 701, 705. Пресс-служба. Можно пресс-службу? Алло. Пресс-служба нужна. Есть кто-нибудь из представителей акимата? Это полицейские, это управление полиции или акимат? Я так и не понял просто. Во-первых, сейчас это идет совещание. Сегодня до обеда было вот эти с третий интернационал пришли по земельным вопросам. Сейчас по этому вопросу сейчас идет совещание. У нас тоже важный вопрос с Очень предпринимателями. важный вопрос, связан. поэтому они сейчас Нет, у нас тоже важный вопрос, по которому мы пришли. Ну, они не могут разобраться, да, сейчас они закончат, потом курс поставят, потом вас обязательно примут. Ну, давайте дождемся, что пускай совещание закончится. Саша, сколько нам необходимо подождать? Ну, это все зависит от Нет, того, ну вы скажите примерное время. примерное время, Ну, это полчаса, час, сколько надо? Ну, я не знаю. Не, ну через сколько нам сейчас подойти? Вот, Ну, скажите. давайте сделаем так. Самый лучший вариант, к 6 подойдите, когда вы... Нет, 6 это уже поздно будет. Вы же сами понимаете, никто работать не будет 6 часов. Нет, Давайте вы нормально сейчас выйдете. Наш президент что сказал по поводу того, что у нас слышащее государство открытое? Почему мы стоим с вами в окружении полицейских за забором? Давайте нормально сейчас ответим на вопрос. Давайте мы вам озвучим ваш вопрос, и вы передадите его сейчас. Пожалуйста, Давайте вот озвучим. Вот это предприниматели. Арал ауданынан келіп тұрмыз қазір осы таңда бізде конкурс өткен. Конкурсқа осы Арал теңіздің 18 учаскінің 6 учаскесі конкурсқа түскен. Сол участктың несі қорытындысы шықты комиссияның. Енді қаулы шығу керек еді. Сол қаулының қол қоймай конкурсты жатыр. кім өткізді? Комитет рыбного хозяйства өткізді, бірақ комиссия комитет рыбного хозяйства болса? тыңдаңыз, комиссия бәрі осы жерде мүшелері акиматтың да адамдары бар. Облыс акиматтың бар. Сол облыс акиматтың кісілері бәрі болды, комиссия шешімі шықты. Комиссия шыққаннан кейін енді қаулы шығу керек. Облыс әкімнің қаулысы шығу керек. Ол қаулы 5 қаңтар күні шығу керек еді. Ол әлі шыққан жоқ. Бүгін 25-і. Қандай себептермен шықпай жатқанын соны білуге келдік. Комиссия тендер өткізген адамдар, солар ғана жауапты болады. Өйткені ана қазір тендер, любой сұрақтарын қазір ашық қой, любой источникте көре аласыздар да. Оны көріп отыр. Жоқ, сіз түсініңіз, заң бойынша тендерді өткізетін комитет рыбного хозяйства Астанадан. Өткізді. Қаулы шықты. Енді жоқ, протокол шықты. Енді қаулы осы жақтан шығу керек. Облыс әкімі. Жоқ, сол ана по итогам проведения тендера қаулы шығарады. Біз тендердің результатын ешкім өзгерте алмайды. Соған қарасы бойынша соның қаулы шығады. Кім жеңді заң бойынша соған қарап қаулы шығарады. Жергілікті атқарушы органдар. Сондықтан қазір сіздерге да ана тендерді қалай өткіздер, кім өткізді деген сұрақты бірінші көп сұрақтардың бәрі тендер өткізген мекемеге айтуыңыз керек. Дұрыс па өткізді ма, дұрыс болған жоқ па, бір күмәніңіз болса жазыңыздар, прокуратура бар сол үшін. Ол жағы мен сіздерге айтамын, бұл жақта ешқандай қатысы жоқ, ешкім араласа алмайды. Даже араласып келгеннің өзінде де бұл жергілікті атқарушы органдар араласа алмайды. Өйткені бүкіл ана сіз түсінсеңізші, біз жерде бірақ қана сұрақ қана қалып тұр. Қаулыға облыс әкімі қол қою керек. Болды. Ол қаулы дайын тұр, бірақ қол қойылмай жатыр. Сол үшін ғана келдік біз. Басқа ешқандай сұрақ жоқ. Көріңіздер, қайын 5-6 күн бойынша ана бірінші экипаж қазір бәрі бытшын шығарып, қазір ремонт жасап жатыр да. Оны түсініп тұр я. Иә, сондықтан ана фронт офис деген бар, басқа кабинеттер бар, адам қабылдайтын нелер бар. У нас простой вопрос. Почему аким области Гульшат Абдыкалыкова до сих пор не подписала эту бумагу?
это не она подписывает. Во-первых, это профильный есть, это профильный комитет есть, они рассматривают. Допустим, все тендера смотрят, тысячами проходят, а заканчивать невозможно. Вы Есть сами какой должность занимаете при этом, Аким? советник. Советник Акима? Да. Да, вы, то есть, получается, знаете ответы на все вопросы, да? Нет, Так получается. нет. Я Просто вы как- сейчас как- уже отвечаете на этот вопрос, Я- не разобравшись в сути дела, правильно? Нет, это общеизвестный факт. Тут специфические, специальное, допустим, знание, образование, да, знать не надо. Это общие такие вопросы, которые может любой сотрудник... Нет, мы хотим ответить. вот аппарата, руководителю аппарата вот Акимата Кызылординской области, мы хотим простой вопрос задать. Вот Когда давайте- будет подпись? Нет, давайте сделаем так. Вам полный ответ, профессионально, все касающиеся вопроса, ответит руководитель аппарата Акимас или профильный комитет, есть здесь это управление Табиғат қорғау, Шамен Бауыржан, они могут ответить. Когда? Сейчас, Соны подождите. өтпесеңіз болды. Шамен Бауыржан бар ма? Шамен Бауыржан. В командировку Шамена Бауыржан. Поэтому на все вопросы, результаты, да, может ответить только Шамена Бауыржан. Мы можем Или- дождаться его и получить ответ. Он в командировке. Давайте с вами так, чтобы это друг другу мозги не парить, да? Сейчас совещание закончится, но рано или поздно все равно закончится. Я не думаю так, что это, допустим, до 2-3 часа будет продлиться, да? Ну, мы подождем, да. Да, вы подождите лучше здесь, раз вы пришли сюда. Бергишка. Сейчас это сотрудник, который знает, да? Ана қазірдегі аппараттың жиналысы қашан бітеді? Иә, жаңа 6 этаждағы отырған жиналыс. А? Сен білде мына кісілерге жауап бер, қашан бітетін және хорошо, жаңағы мына бағана 3-ші интернеттен адамдар келді ғой. Сол мәселесі бойынша жиналыс өтіп жатыр. Сол біткеннен кейін осы кісілерге келіп, нетіңіз жақсы ма? Вы кто будете? Меня Ренат Кыбрай зовут, Life KZ, я веду канал, да. Приехал вот в области. Вот пришли Хорошо, посмотреть, что у вас происходит. Ну вот, хотелось бы получить сегодня ответ на этот вопрос, потому что это субъекты малого среднего бизнеса, это 11 ТО разных предприятий. То есть это стратегическая отрасль для Кызылординской области. Вы же понимаете? У них очень много претензий. Сейчас, я как понял, в сети идет скандал по этому поводу. И хотелось бы, чтобы получить уже компетентные ответы. Я могу, как просто гражданский человек, допустим, да, ответить вот то, что который YouTube, который с чем-то директор, который вызвал, да, не разобрал фотографии, допустим, Акима, Зама, всех руководителей, да. Ну, во-первых, да, прежде чем писать такие жалобы, причем такое общество, с чем, допустим, этот такой будоражить, допустим, да, нужно прийти, допустим, это, во-первых, тендер, который проводил Астана, комитет рыбного хозяйства проводит. Здесь совместно Акима, допустим, никакого отношения к этому не имеет. Если он начал бы вмешиваться, да, тогда мы нарушили бы закон. Ну вот, мы хотим в цивилизованной форме получить ответы на эти вопросы. Всё, это же хорошо. Я даже рад, что Да. вы пришли. Наоборот, мы хотим Да, таким образом, может быть, даже как бы поспособствовать тому, чтобы... В будущем таких шумов не было. Да, поспособствовать тому, чтобы Акимат Кызылординской области смог дать достойный ответ на Всё, подобного я рода думаю- информационные, скажем так, может быть, их можно назвать и провокациями, да? Нет, я очень рад, что вы пришли разобраться до конца. Я, допустим, ко мне вопрос удивлял, почему должна быть односторонняя. Нападает, я когда ставил вопрос, почему Акимат не может достойно ответить, Ну вот, допустим, да? Почему же журналисты не пригласят, допустим, показать вот это, тех условий этого тендера, кто проводит, кто, допустим, состав комиссии, допустим, да, входит в состав комиссии, да, на каких условиях проводилось и кто отвечает, и имеет ли право, допустим, местные органы вмешиваться в этот тендер. Просто вы же сами понимаете, эти Да. предприниматели сейчас находятся в подвешенном состоянии, они не знают, смогут ли они завтра работать и заниматься своим бизнесом. Все, я 1500 человек стоят на кону, Вот теперь рабочие встречный места. вопрос, да? Да. А кто тендер выиграл? Кто тендер выиграл? төрт мекеме, соның ішінде 4 мекеме ол перезакрепление болды бұл жерде 10 жылға соны не қылған енді бұл жерде қиындық ештеңесі жоқ бұл жерде такой вопрос возникает. Вот 4 организации, которые выиграли тендер, да, допустим, 4, да? Ладно, Акимат надавит, отдаст тендер обратно им, да? Нет. Сразу я встречный вопрос хочу задать, да? По закону. А вот 4 организации, которые законным образом выиграли этот тендер, да? Как мы им должны отвечать? Что им мы должны отвечать? Что мы должны делать? Нарушив закон, допустим, да, отдать тендера, допустим, проигравшему, да, а те 4, допустим, предприятия, которые выиграли на законном основании тендер, почему результаты проводят, итоги проводят Нет, подождите, можно вернуться к изначальному вопросу? Пожалуйста. У них есть протокол комиссий.
Этот протокол комиссии, согласно бюрократическим нормам, должны подписать здесь, в областном акимате. И все. Больше ничего. Вот я только приехал узнать, где подпись протокола. Сейчас пройдете. И все. Другие вопросы меня интересуют. Как я могу? Конечно, тендер это должен происходить на конкурентной основе, это комиссия, это все решается. Никто не имеет права вмешиваться в этом. Это правоохранительные органы только могут вмешиваться в этот процесс. Спорить, допустим, эти спорные вопросы решаются Через суд. Через суд, и прокуратура через суд решается. Суд какое решение примет, допустим, да? Здесь это эти вопросы, юридические вопросы, допустим, да? Никакое решение областного акимат, тем более комитет, она принимать не Ну, может. смотрите, здесь вот две стороны, которые столкнулись в этом во всем этом информационном шуме, обвиняют акимат Кызылординской области в коррупции, правильно? Коррупция, превышение должностных полномочий и так далее. Мы хотим просто в этой ситуации сейчас разобраться. Нас волнует то, что 1500 человек сейчас, которые здесь работают на этих рыбных промыслах, чтобы они сохранили свои рабочие места, чтобы предприниматели, малый и средний бизнес не пострадал в результате всех этих действий. Правда? Где подпись? Просто нас интересует, где подпись? Сейчас это придет, зайдите к этому акимат, зайдите в руководитель аппарат, пускай вызовет не сам, допустим, Шамин Бауджан, это комитет, который это Аулшаршный департамент, да? Вы посмотрите, подпись есть, если задержка, почему это идет задержка? Да, почему задержка? Да, если возможно, после жалоб, которые опубликовали на YouTube, допустим, может это рассматриваться, может как на срок рассмотрения этого вопроса, допустим, юридического, это прокуратура, суд может это продлили. Ну пусть скажут тогда, где это, где это, что за бумага. Нет, надо сделать так, давайте, мы люди цивилизованные. Если мы хотим все это шум поднять, решать на цивилизованном уровне, давайте вы тоже будете цивилизованы. Ну, мы цивилизованно пришли. Вот, спасибо вам, да? Вот когда вот этот YouTube вышел, да, мне первый вопрос возник, а почему никто из акимата не может сказать, вот выступить, допустим, да? Почему сказать, почему вот это требование выполнено, вот закон, вот итоги тендера, вот результат, вот комиссия. Да вот вы же вышли. Вот я вышел, я просто прошел, я как советник Акима области, я, допустим, эти вопросы в любом случае должен реагировать. Ну да, это замечательно, это же называется принцип открытого государства. Шума не было, чтобы знали, кому идти, у кого совет попросить и от кого ответы получить. Я просто стараюсь вот это вопрос отрегулировать. Бұл бойынша қазір енді 31 желтоқсанда хаттама шықты. Бізден комитеттен тиісті облыс әкімінің қаулысын шығару жөнінде ұсыныс келді. Қазіргі таңда жаңа қаулға жаңағы қаулы жобасы әзірленіп, тиісті сараптама қорытындысы алынып, жұмыс жасалып жатыр. Құдай қаласа қайтып 5 жұмыс күнінің ішінде қойылу керек еді ол. Енді бізге шамалы кештеу келіп тұр, мына кеше алдындағы жағдай болды. Соған шамалы кешеңкіреп қалды, бірақ құдай қаласа жұмыс жүріп жатыр. Сол енді біз өзімізді кіріп іштен аппарат басшысы ма, басқа басқармалар ма соны кіріп разумительный ответ аламыз ба деген оймен келіп едік та. Бір жағынан енді ана кісілер келді де мына жерде болмашы әңгімені айтып кетті. Ол да дұрыс емес, балағаттап кетті мына жерде, басқарма басшысын балағаттады мына жерде. Біз де көріп отырмыз. Біз енді өзіміз мүддемізді қорғау үшін бізді келіп көрсетіп, мына жерде заңсыз нәрсені істеп жатыр олар. Олар келіп сұрап жатқан мекеме участокты. Олар сатып алардың алдында ойлану керек еді. Участоктысы бар мекемені сатып алу керек еді. Жоқ нәрсені сатып алып, енді әрқайсысы мына жерде әркім осындай нелерді тудырады, мәселелер тудырып жатыр. Не керегі бар оның? Одан гөрі өзіміз заңды ұтып алдық па, біз соны заңды талабымызды орындап беру тұрғысынан сұрақ жоқ, болды басқа ештеңе сұрақ жоқ. Өте орынды, бәрі заң аясында істеліп жатыр. Облыс әкімінің қаулысы жобасы әзірленіп жатыр. Жақын арада шығады деп үміттенеміз. Бір күнде шығады. Какая должность у вас еще раз? Қызылорда облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалану реттеу басқармасының басқарма басшысының орынбасары Жансұлтанұлы Қайрат. Все хорошо. Этими занимается, этими Бәрі заңды жұмыс жасалып енді жатыр. соны сұрап білетін бір аппарат басшысына кірсек деген ой. Бізде сырттан кетпей даладан. Бізде ана жақта 11 табиғат пайдаланушы қазір күтіп отыр. Бұл қалай шешіледі мәселесі? Әлде күнде созылып кете береді ма? Тағы да не сұрақтар болады? Заңды түрде өзінің берілген уақыты бар. Уақыты бар, сол уақыт келген кезде бәр мәселе қойылады, шешіледі. Мен әлгіш естіген жоқ, бір ана созылып кетті, қарамай, бәр шешіледі, уақыты бәрі уақыт шешіледі, қолдарыңыз беріледі. Өйткені уақытылы ана жауап бермесе, мұндағылар өзі наказание алады да. Регламент бар, өзі регламент бар. Әр сұраққа жауап беретін заңмен көрсетілген уақыты бар. Сол бойынша бұл жерде ол жағына біз қатаң қаралады. Ол жағын күмәнданбаңыздар, бәрі қаралады, уақытылы жауап беріледі. Мен сол айтайын деген осы ғой. Дұрыс, оны түсініп тұр. Жәке, сіз өзіңіз кіріп бір өтініш
бас қосып жақсы онда сау болыңыздар. жақсы рахмет тәке. Ал, іске сәт. енді қосып айтып тұрмын ғой берсеңіз, жаңағы сөйлесіп берсеңіз. Болды, басқа ешқандай қажеті жоқ облыс бізге. жаңағы облыс әкім қаулысы жобасы дайындалып жатыр, тиісті сараптама қорытынды алынып жатыр, өтіп жатыр. Енді регламентке сәйкес енді шешім бекітіледі деп үміттенеміз. Хорошо. Все, рахмет. Өздеріңіз сіздер Life KZ. Ренат Кыбрай. ана өше тұрасыз ғой. Ну, обещает в самое ближайшее время пару дней, да, правильно? Пару дней, да, обещали. Но То есть эта подпись будет? Нам так разъяснили, что будет через пару дней вот эти постановления подпишутся. Вы же этого ждете, правильно, чтобы была подпись? Да, мы Предприниматели сейчас, Кызылординской на данный области ждут момент подпись. Мы стоим сейчас в подвешенном состоянии, являясь победителем согласно протокола о решении конкурсной комиссии. Мгм. И нам только остается ждать, как я понял. Ну да, потому что 5 числа должны были подписать, и теперь вы думаете, почему 19 числа, когда ЧП окончилось, подписи не было? Сегодня уже Жоқ, 25 число. бұл жерде комитеттен хат 11-іне келді бізге. 11-іне келді, 11 қаңтарда. Содан бері біз уже неге облыс әкім қаулысының жобасын То әзірлеп. есть рабочие моменты сейчас, да? Да, рабочий момент, но Болды, сол сұхбатты алып кетейік деген жәке, басқа ешқандай не. Все, нам только этот ответ и нужен был. Да. Рахмет. Все, Саббаланс. Так. Но замечательно то, что в цивилизованной форме нам вышли представители акимата и ответили на наши вопросы. То есть я ожидал, что все будет гораздо хуже, то есть никто не выйдет. Что вы видели, да, когда мы пришли, сколько полицейских здесь было возле ворот. Я вначале подумал, мы что, приехали в департамент полиции или в акимат? Куда мы приехали? Но самое главное, нам удачное такое совпадение, вышел советник акима Кызылординской области. Вот, вызвали уже другого представителя акимата, который вот смог ответить на наши природоохраны, ресурсов, вот смог ответить на наши вопросы, мы получили ответы, теперь ждем. Все это зафиксировано на видео, то есть все сказанные слова зафиксированы нами на видео, и мы надеемся, что это будут не просто пустые слова, что все согласно закону будет сделано.